Hello bayarok, jotono no lam sokfiro tebo hanya hai ani ketal video bo tini hingake monai bo nokno short kurti collection tei top collection phunuk nai tini hingke ani model bo norok nai di tini tam collection tong hingke tabuk to kurti cholimani bisingo hingke short kurti omo hai yak to kotor jat tei les rojak ungkologo khajangnai jat no choliwi tongo hingke abono no tini norok no kangsa ke phunuk nai tei top collection bo phunuk nai hingke kurti kangsa ke phunugui thanani sikang puilano ani address sai khwnarwano ani address ongkha khumulung gulachi hatai khumulung park ongkolok phaising tabuk to picnic season phaika hingka kenrok khumulung park go phaiti phano ani storo visit khai thangdi nogono riwo hingke abono taitam sanai screen no number rojak omtuino ano direct call phano khai phaidi hayake ano direct message phano khaidi whatsapp number obono norok bubuno chajagui tongkha abono screenshot nawai whatsapp o omoni price bo sokni sungdi hingke no ang sawano hayake phainani pura o number o ano direct call khai phano phaidi hingke tabuk tei kaisa ekdom multi color ni pura short kurti colorful ongoi tongo hingke omo bahaini ongkolok khajangnai jar no belai no naithogo sak kuphur monai jeni hingke to asukhe no mochangui tongkha joto baisi bo mochango hingke norok bo omo haino je sikli rok tongnai norok bo omta haike no kitingluk bo haike mochangna mochongkhe pai mano ekdom dam kom bai no mannai hi ganaro les rojak omo hingke white color ni omo bahaino color multi color no iko khana hingke tabuk tei kaisa nailainai omo hingke sky blue color ni iko naidi ekdom soft ongoi tongo joto kurti no cotton ni mangsi patla si ongjak tabuk to winter season phano iko salo hingke markhano satung tongo hingke salo to chung sweater rok chumui berai mi hingke kisa misa satung rok jang sake tungphoro hingke norok hai patla sisi rok chumui saka o sweater patla rok chumke belai no easy ongnai chung bwrui rok ni bagui ma sao ke angbo phanlai hinui tongmani kangsama narokha belai no comfortable amoni bagui kitabuk tei kaisa phunugui tongo omo khe ungkologo khajangnai kwrui yakto bo kisa bara thoto joto borok to yakto kotor tei ungkologo khajangnai jat hamjak hingke ba baksa bukso iko omo hai simple bo tuo ang iko nugui mankha tei ani runrok short kurti top sara bo blouse extra ready made blouse mane ang subromani mangno joton rok pai mannai tei rignai rikutu set bo pai mannai risa bo pai mannai jomatia set morasing set chama thui set jotono pai mannai norok hingke bobuno chajagui tong amo simisi ang bai contact khaidi hingke omo bahaino iko yakto barano asuk yakto kotoria simple no ongkolok khajangnai kwrui baksa bukso omo haiba hamjangnai tongo hingke ba omo jotono M size mang nogui mankha iko hingke phaidi kurti to jotono phunuk baikha asuk kurti phunuklia tini tabuk khe top nailai sinai iko sky blue color ni tabuk hingke ani o color bo askano favorite ong thangka ani je sukje kurti o color ni mangse ongoi tongsi omo hai bai pink ni ke emni ke nabo naithogo no omo hai color ni ekdom simple ongoi tongo hingke quality to belai no kaham ri ni iko nijeri piece cotton ni rui subromansi hingke ba kaham no ong sinai tei norok no to sana nangya norok to nugui ni saiman tongo iko bo hingke to mochang mani tei tam sanai bwkhnai bo kolokma tei bo omo hai ke simple ke kankhe bo omo hai rok no besi chumo hingke tei bo mochango tei norok bo mochangnai norok omo to limited piece hingke norok tomung no chajagui tongkhe omo rok paimani yagolo phano norok ano order rui booking khaimano hingke tabuk to omo jotono tongbai kho hingke norok bomono chajak abono no order khaidi jodi no pai thangke phano norok ano order rui mano omo haijat hingke omo tabuk tei kaisa pink ni ekdom mese ke bwthai rojak obo asung no naithogo je pink lover rok ni bagui iko bo hingke to joto bani khapi tongkha omo rok hingka ke M size klainai iko tabuk ni je sikli rok to patla si jotono M size mangno bangkok mani haike nugo saimia baksa size kotor rok hingke to L jora mannai hingke M ni simi L jora angnai hingke tabuk omno karui tei kaisa nailainai iko omo hingka ke L ongnai kisa toro boni kisa toro boni size ni ke M hingke bo obo hingke kisa bo bai tori tongkha haipan norok je L size chumnai rok hingke obono purchase khaimano nugui mankha na
Hingke norok abono dakti fafat omo limited piece si norok jeno chajagui tongkhe WhatsApp o kurungdi hayake call phano khaidi bobono chajagui tongkha tei norok phai naifanya muchungkhe phai phano naiphaidi khumulung gulachi hatai khumulung park ukulok phaising ke tabuk tei kaisa ha color haini joto borok to colorful coloring no chajagya hingke borok ni bagui no omo hai ha color hai no tubui phaimani hingke norok tongmung no omo no bo chajagui tongkhe pai mano same design kheno khaijak tomakhe size o kisa farak wngnai baksa M baksa khe L omo hingka ke L ongthotok hingke amono karui tabuk tei kaisa fudulo dulo omo bahai no same design no ekdom sabdo dogongjak ori kahama ekdom chumya chumso togongjak bo hingke to kono bai phansi khibna kwrui joto bai ni mwchango boni bagui no jate omo swnamjakmani suk khai mwchango ke tabuk tei kaisa fulolo omo bahai no omo L size kwlaiya no iko belai no naithogo hingke norok comment khlai sari tini tei bahai no hai biyang biyang ni borok ani o blog no o video no nai tong video khai tongnai tong mwnai jeni haipano channel owner to ang si hingke ani bwkhak tui no ang tabuk norok no sungui tongo norok biyang biyang thai ni borok eba khe biyang biyang jaga ni borok rok ani o video no nai tong tongmung no norok bwkha bai hamjagui chajagui nai tongo hingke comment khlaina tapok di ang yang yang para ni si nai tongo hinui suidi hingke thangnai o bahai no ang sunday top phunukmani jaga o ang haike sungmani kwbangma borok no response rokha kaham no response mankha kwbang vote manmani eba khe response manmani thai ni mung wngkha khwai ni borok rok nai tongo ani subscriber hinui suika borok ang nini subscriber chibai khwai ni nai tongo champawar hairok hinui ayang side ni besi phaikha hingke tabuk bo ang sinani muchungo biyang side ni borok rok nai tong hingke tongmung no norok nai bwkha bai nai tongkhe comment khlai sadi yo waisa wuisu wansago ang khwai rogo bo thangui berainai hinui salsachok a jora kaham bo phaiano ang nongni ayang phainai jehetu khwai ni besi response manoba ang ani subscriber rok bai ayang thangui malainai hinui salsachok wansagui tongo afro khe ang norok no sawano so tini ni bagui osok jora tui no sinai norok no belai no hambai paithak jora logai rui nai tongma bagui jotono no hambai bye bye.